أعزائي طلاب وطالبات الصف الخامس الابتدائي، أهلا بكم في حلقة جديدة من مادة العلوم باللغة الإنجليزية تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. Welcome dear student. In this episode we are going to start the first lesson in Unit 3, which called Soil Component. So let's start our lesson. Soil component. Before we start the lesson of soil components, let's define what is meant by soil. Soil, it is thin, non-compacted, superficial layer which covers the earth's crust. Thin معناها ايه thin؟ هي طبقة التربة دي أو طبقة السويل دي هي طبقة بتغطي الأرض كلها، عبارة عن thin layer يعني طبقة رقيقة. مقارنة بإيه؟ مقارنة بالقشرة الأرضية كلها، فدي تعتبر طبقة رقيقة. non-compacted layer، non-compacted يعني طبقة هشة، مش زي البلاط اللي موجود في بيتنا، لا الطبقة دي مختلفة شوية إن هي هشة. طبقة الإيه؟ التربة اللي ممكن نلاقيها فين طيب؟ ممكن نلاقيها في الجاردن بتاعتنا أو الجاردن بتاعت المدرسة، ممكن نلاقيها في أي حتة موجود فيها زرع. الجزء ده non-compacted superficial. superficial يعني طبقة سطحية. يبقى إيه هي السويل؟ It is a thin non-compacted superficial layer which covers Earth's crust. طيب ايه تاني المهم نعرفه عن اللاير دي؟ في الدرس ده عشان نفهم السويل كويس جدا جدا we will study soil components. هنعرف المكونات بتاعة السويل. بعد كده the importance of soil. Number 3 soil erosion يعني تآكل السويل، الجزء اللي هيخلي السويل يروح جزء منها ويختفي. Soil layers and living organisms. That will be the last thing that we will study it. So let's start with soil. The color of soil. Soil are different in color. We can differentiate between soils like soil in this area and soil in that area. Soils أماكن مختلفة هنلاحظ إن الكالر بتاعهم ممكن يكون مختلف. تعالوا نشوف ألوان للسويل. We have here 3 types of soil or 3 colors of soil, and they are different in color. The color of soil, which helps scientists to identify elements and minerals inside it. So the color helps scientists to do what? So to identify علشان يتعرفوا على ايه؟ The different elements and minerals that compose the soil composed of. So this color ممكن بمجرد اللون بس هنعرف المكونات بتاعت السويل، او هنعرف اغلب المينرالز، او الساينتست هم اللي بيعرفوا كده، بيعرفوا السويل دي بتتكون من مينرالز ايه، الاملاح المعدنيه اللي موجوده فيها هي ايه، او اغلب الاملاح اللي موجوده فيها هي ايه، بمجرد ان هم يشوفوا الكالر بتاع السويل. The texture of soil. Texture of soil smooth or granule or rocky rough. ده ممكن نفرق بين soil وsoil according to texture. texture يعني القوام بتاعها، الملمس بتاعها عبارة عن ايه؟ ممكن تكون soil ناعمة أو soil تكون خشنة أو granule يعني فيها حصى كتير. يبقى ده we can differentiate between different type of soil according to the texture of the soil. So let's continue and start with the first thing, which is the components of soil. ايه هي مكونات السويل؟ And the first component pieces of rocks. Pieces of rocks قطع من الصخر هنلاقيها موجودة، حجارة صغيرة موجودة في السويل. الحاجات دي لو احنا شفنا اي سويل هندور فيها هنلاقي فيه حصى صغير او حجارة كبيرة شوية. يبقى اول component the first component of soil called pieces of rocks. Number 2 water. Any soil contain percentage of water or contain water, so this is the second component. That's why the plants absorb this water, so they need water and take it from the soil. Number 3 air. The soil contain also air. التربة بتتكون برضو من مكوناتها موجود جواها هواء، علشان قلنا عليها it is non-compacted layer، طبقة مش مترابطة مع بعضها، طبقة مفككة شوية، علشان كده في هواء بيتخلل ويدخل جواها.
يبقى هواء بيخش بين البارتيكلز اوف سويل، علشان كده اعتبرنا ان الاير from components of soil. ممكن حد يفكر يقول ازاي الارض فيها اير؟ ممكن حد يقول ده الاير ده موجود، ده الاتموسفير بس، لكن هل ممكن الاتموسفيريك اير يدخل جوه السويل؟ طبعا يدخل. ليه؟ علشان البارتيكلز بتاعت السويل اتس نون كومباكتد لاير، مش الاجزاء بتاعتها مترابطه جدا مع بعضها بحيث ما تدخلش هواء، لا هي مفككه بحيث ان الهواء ممكن يدخل جوه ايه، او يدخل جواها او بين البارتيكلز اوف سويل، بين الروكس وبين الاجزاء الثانيه. نمبر 4 silt هو عباره عن ايه؟ السيلت ده هو الطمي اللي موجود في التربه. لو احنا نعرف وخدنا قبل كده في مواد تانية، اخدنا ان السويل بتاعتنا بيجي السيلت ده من ايه؟ بيجي من افريقيا، بيجي من اثيوبيا. بيجي السيلت في الميه ويترسب عندنا في الجزء اللي بنزرع فيه. يبقى السيلت او الطمي ده مكون من مكونات الايه؟ مكون من مكونات السويل. طيب نمبر 5 humus and humus is a new concept، مصطلح جديد ما نعرفش يعني ايه هيومس، بس هندرس الهيومس ده بالتفصيل، هنعرف هو الهيومس ده هو عبارة عن ايه، الهيومس ده بيتكون من ايه، طب هل هو مهم جدا للسويل ولا ممكن يكون مش مهم؟ هنعرف ده اثناء الدرس بتاعنا. تعالوا نكمل عشان نعرف اهمية الهيومس. قبل كده علشان نعرف الكومبوننتس different component of soil, we have to do an activity. This activity to prove that soil composed of many components. So what are the steps? The first step, fill a graduated cylinder or a jar up to the middle with a sample of your school garden soil. عشان نعمل التجربة دي هنستخدم soil، ممكن نجيبها منين؟ من السكول جاردن. هنجيب جزء من السويل ده وهنحطه في جار، نملاها لغاية النص، ما نملاهاش طبعا على الآخر، هنقول لكم ليه بعد كده. وبعد كده number 2 fill the cylinder with water and cover it tightly. So that's why we don't fill the jar completely with soil. We have to fill it to the middle, and the rest of the jar we have to fill it with water. يبقى هنكمل باقي النص التاني من الجار هنكمله ميه ونغطيها كويس عشان الخطوه الجايه. The next step, step number 3, shake the cylinder or the jar strongly, then leave it for 15 minutes. So after we shake it strongly, we have to leave it to settle, leave it for 15 minutes to give each component the time needed to settle down. So what we will notice, the observation. The soil composed of what? Different component, not just one component. It composed of different component. Like what? As shown in this figure. So let's see the figure. First we have to cover the jar or the cylinder with a stopper. ليه؟ علشان مفيش أي حاجة تخرج بره، المية ما تدلقش بره. Number 1, or the first component at the surface of water, humus. So humus float on the surface of water, or humus هيبقى أول component هنلاقيه في إحنا وجايين من أول الجار لغاية لما ننزل تحت. أول component هنلاقيه اسمه إيه؟ اسمه humus، وهندرسه بالتفصيل، محدش يستعجل. The second component will be particles of clay or mud. هنلاقي جزيئات من الطين، الجزيئات دي suspended in water، هنلاقيها جزيئات معلقة في الووتر علشان هي do not dissolve in water. وبعد كده هنلاقي ايه تاني؟ الووتر اللي احنا حطيناه، وبرده في اصلا ووتر كان موجود في السويل، البلانتس بتعمل له absorption. بعد كده هنلاقي ايه؟ silt اللي هو ايه؟ who can remember what is meant by silt؟ silt اللي هو الطمي، شطار. particles of sand, and the last thing we will found gravels. هنلاقي sand رمل، وبعد كده هنلاقي ايه؟ gravels اللي هي حصى صغير شويه هنلاقيه موجود تحت. طيب لو حد يشوف كده قدامنا، اخف حاجه الهيومس واتقل حاجه عندنا the heaviest one gravels. So which particle will settle down first? Which one
will settle down first. مين أول particles أو أول type هنلاقيه موجود واتفصل لوحده وموجود في البيز of the jar؟ مين اللي هنلاقيه؟ clay, humus or gravels؟ لا، هنلاقي gravels. Why? Because gravels the heaviest one or the heaviest particle. أتقل particle فيهم، الدنسيتي بتاعتهم كبيرة جدا. So conclusion, we can conclude soil is composed of, the soil composed of what? Humus, water, sand, and also contain clay or mud, silt, and gravels. So this is the main component of any soil. Any soil contain these components, but the percentage will be differ from one soil to another. نسبة كل المكونات دي هتختلف وهتخلي soil تبقى مختلفة عن soil تانية. تعالوا نكمل. So soil component, the variation in types of soil depends on what? Depends on type of rocks and minerals. So we can differentiate between different soil, and they are different because they have different type of what? Different type of rocks and different type of, yes, minerals. يعني معادن أو أملاح معدنية. Rocks are the main source of sand, the main source of clay, and the main source of gravels and minerals. So the minerals, clay, the gravels, all of them come from what? Come from the pieces of rocks. Pieces of rocks, they do what? pieces of rocks دول بيتفتت لحاجات صغيرة بتكون الجرافلز، بتكون الساند، بتكون الكلاي، وبتكون برضو المينرالز. نكمل. What is meant by humus؟ السؤال اللي احنا مستنيينه من بدري. What is meant by humus؟ ايه الهيومس اللي احنا بنتكلم عنه من اول الليسون ده واحنا عمرنا ما سمعنا عن حاجة اسمها هيومس قبل كده؟ طيب نشوف. Humus it is the decayed remains and plants mixed with the soil component, and its color is dark brown or black. الهيومس ده بكل بساطة لو احنا فاكرين قبل كده، فاكرين ان في living organisms اسمهم decomposers، اخدناهم الترم اللي فات. الديكومبوزرز بيعملوا ايه؟ بيعملوا decomposition للانيمالز، dead animals of course، dead plants or remains. يعني بيعملوا decomposition لده، بيحللوه. طب لو حللوه بيتحول لايه؟ بيتحول لهيومس. يبقى لازم نعمل لينك بين كل حاجة احنا درسناها قبل كده والحاجة اللي احنا بندرسها دلوقتي. يعني ايه تاني الهيومس؟ الهيومس عبارة عن الديد animals, الديد plants and food remains or organic remains that decomposed by decomposers and they are found in the soil as humus. يبقى كلمة humus بتلخص لي كل الكلام اللي احنا قلناه ده. dead animals, dead plants حصل لهم decomposition بالكائنات الصغيرة اللي زي البكتيريا وزي الفانجاي، الحاجات اللي بتعمل decomposition وفيد on remains or dead bodies، وتحول الحاجات دي لحاجات مفيدة للسويل اسمها هيومس. والهيومس أكيد مفيد للسويل، وهنعرف ليه بعد كده. How is humus formed? As we said, humus formed when living organisms, plants or animal die, their bodies decay, forming humus. Decay by decomposers of course. Forming humus. Humus added nutrients to soil. يبقى المغذيات اللي موجودة في السويل مين اللي بيديها لها؟ مين اللي بيخلي السويل فيها نيوترينتس كتير، فيها الحاجة اللي تخلي البلانتس grow and be strong؟ مين الحاجة دي؟ اسمها humus. تمام نكمل. Humus affects the color of the soil. Affect the color of the soil. Why? Because the color of humus dark color, so as it color dark or brown or black. يبقى الكالر بتاع الهيومس brown, dark brown or black، علشان كده affect the soil color, so make it dark brown or even black. As the percentage, by increasing the percentage of humus, the soil become darker, more dark. هتبقى السويل غامقة أكتر كل ما حطينا فيها هيومس أكتر، أو كل ما كان فيها هيومس أكتر. Why? Because the color of humus dark color. So by increasing
the percentage of humus in the soil become dark. هتبقى دارك اكتر. فممكن احنا نجرب نبص على السويل اللي موجوده في الجاردن بتاعتنا او في المدرسه، او نجيب صور كده من على الانترنت لسويل ونشوف السويل فيه درجات ليها، الدرجات الالوان هتختلف. الدرجه الاغمق خالص نقدر نقول عليها this soil contain high percentage of humus. طب تعالوا نكمل. ايه اللي احنا عاوزين نعرفه تاني؟ the importance of soil. حد فكر قبل كده السويل مهمه ولا مش مهمه؟ لا، احنا لو فاكرين احنا خدنا الترم اللي فات ان السويل مهمه. ليه؟ السويل جواه موجود فيها plants. without soil plants will not be found. البلانت مش هتبقى موجوده. طيب يبقى السويل مهمه، بس مش علشان السبب ده وبس، لا، لاسباب كتير جدا هنعرفها. اول سبب soil is one of the main component of environment as it is necessary for all living organisms. So the main component or one of the main component of the environment it is the soil. Why? Because it is important for what? Important for plants and important also for animals. Also it is important for us as humans. So when we say soil is important for plant means for all plants, means for all animals and also for all humans, not just for farmers. ممكن حد يفتكر لا دي مهمة بس للمزارعين مش مهمة لي أنا عمري ما اتعاملت مع السويل، لكن الأكل اللي احنا بناكله جاي منين لو نفكر؟ جاي من بلانت، والبلانت كان السويل مهمة ليها ولا مش مهمة؟ أكيد كانت مهمة، يبقى برضو هي مهمة لينا كلنا. ليه؟ علشان we depend on plants in feeding. Also we depend on animal that previously feed on plant, so we depend on soil. So soil is important for us as humans. So let's see the first, the importance of soil for plants. Plants make their food or take minerals and other nutrients from soil to live and grow. Also to do the process which called photosynthesis process. So it takes what? Takes or absorb from the soil, absorb water, absorb minerals. So that's important for the soil. The second, the importance of soil for animals. So why soil is important for animals? Animals eat plants that previously depend on soil to grow. Like this, sheep eat grass. So the sheep depend on soil. Why? Because grass needs soil to grow, and also this animal need the plant in feeding, or depend on this plant in feeding, and without this plant this animal will die. ايه تاني؟ cow also like an animal and rabbit. ممكن برضو احنا مع نفسنا نفكر في امثله كتير جدا. animals depend on soil or need soil. So the importance of soil for other living organisms. في كائنات حية تاني غير الانيمالز، كائنات صغيرة جدا. الكائنات دي السويل مهمة ليها، بس مش بس علشان مهمة بالنسبة للفيدنج أو للأكل، لا، مهمة لحاجات تانية. Why? Some living organisms such as earthworms, spiders, ants make their homes in soil. So soil for them is a shelter. It is the shelter for them. هي المأوى بتاعهم، هي بيتهم. غير ان هم كده كده ممكن بياكلوا plants موجودة فيها، لكن هي مصدر للأكل بتاعهم، وكمان هي الشلتر بتاعهم، هي المأوى بتاعهم، البيت يعني. طيب نكمل. For us as humans, the importance of soil for humans. Humans eat plants and animals that previously depend on soil to grow. يبقى كلنا أو كل الهيومنز محتاجين soil. Why? Because the animal that we eat or plants that we eat that depend on soil to grow, and without soil they will not grow. طيب احنا بكده خلصنا الجزء ده من الليسون. تعالوا عشان نتأكد ان احنا فاهمينه كويس، تعالوا نحل عليه جزء. يلا بينا. So let's answer some questions on this board.
So questions on lesson number 1. Choose the correct answer. Which of the following not from soil components? It's an easy question. Humus, milk, sand, or piece of rocks? Yes, milk. An easy one. Number 2, the loose upper layer that covers the Earth's crust is called what? Called silt, called gravels, humus, or soil? Yes, of course it's the soil. This is the definition of soil. So number 3, when you shake a mixture of soil and water, then leave it for 10 or 15 minutes, space settle down firstly. We said that before. ايه الحاجة اللي هتنزل للبيز بتاعة الجار أو السلندر أول واحدة؟ أول حاجة خلاص هتستقر وهتتفصل عن باقي الكومبوننت بسرعة. أتقل واحدة أكيد أو أتقل حاجة فيهم هي مين؟ silt, clay, gravel, or humus? Who remember? Yes, gravel. The fourth one, space is one of the main components of soil that its color is black and it's produced from the decay of the remains of animal and plants. A long one. Main component, it is black and formed by the decayed or remains of animal or plant. ايه الحاجة دي؟ Humus, sand, silt, or clay? Yes, humus. Perfect. Number 5, the main components of soil are pieces of rocks, air and water, silt and humus, or all of them? A, B, and C. Of course, the choice will be A, B, and C. Next question. The pieces of rocks are composed of what? Clay, minerals, sand, all previous answers. Pieces of rocks. Yes, all previous answers. كل ده بيتكون أصلا من إيه؟ من pieces of rocks. Number 7, the variation in types of soil depend on types of rocks, depend on type of minerals, or the amount of water inside the soil, or A and B? Who know? أنا عارف إن كلكم بتحبوا تختاروا A and B أو all previous. هي إجابة صح، بس ليه برضو؟ علشان amount of water بتختلف كمية المية في نفس السويل من وقت لوقت. لو إحنا بنروي السويل يبقى المية فيها كتيرة. طيب لو في وقت في جفاف أو وقت السويل ما خدتش مية بقالها كتير، هيبقى amount of water is not from the factors that affect type of soil. مش هي اللي بتأثر على نوع السويل. إيه اللي هيأثر على نوع السويل؟ Types of rocks and types of minerals. So the answer will be A and B as you said. So that's it for question. So let's review what we learned in this episode. So we studied in this episode first lesson, or the first part of this lesson, which is called soil component. And we know the soil component. Now we know the components of it. It contains of humus, clay, water, sand, gravels. كل دي مكونات من مكونات السويل. وكمان احنا قلنا ان السويل او الهيومس اللي موجود في السويل بيجي منين؟ الهيومس عبارة عن decayed animals or plants in the soil or gave nutrients to the soil. حاجة تانية قلناها ان هي مهمة للسويل او من اهمية السويل. السويل مهمة للplants, important for animals, important for other living organisms like earthworms, like spiders, ants, and tiny living organisms live in the soil, and it represents the shelter for them, and also it is important for human. هنكمل باقي الدرس ده في حلقة جديدة. طيب قبل ما نختم الحلقة بتاعتنا عاوز أسألكم سؤال. If there are no soil on earth, لو مفيش أي soil, what will happen? إيه اللي هيحصل؟ يبقى لازم نفكر في الجزء ده. What will happen for what? What is the importance of soil for plant? يبقى ده من أهمية السويل. يبقى what will happen to plant will die or they will not be found. ليه؟
because soil is the source of water and minerals for plants. طيب animals will die. Why? Because animals depend on plant in feeding. فمش هيلاقوا plants ياكلوها فأكيد هيموتوا. What will happen for tiny living organisms like spiders, ants, earthworm? What will happen for them? They will die. Why? Because they don't have the shelter. They have no shelter and they don't have source of feeding. طيب what will happen for us as humans? We can't live on earth. Why? Because there are no plants or no animals to feed on them. يبقى كل الانفايرمنت هيحصل لها collapse، كلها تنهار، كلها هيبقى مفيش وجود للانيمالز او البلانت او اي living organism without soil. يبقى كده السويل مهمة ولا مش مهمة؟ Yes, soil is important. كده بكده يبقى خلصنا الجزء ده واشوفكم في حلقة جديدة.